Numvise umenga ino nkuru sinoshobora kuyibajyana, sinoshobora kuyisangiza njyenyene, ca mpitamwo ati ndayibasangize namwe nk'abakunzi ba Stan TV Worldwide, kugira dushobore gusenyera ku mugozi umwe nk'uko twamye tubikora, dusangira akabisi n'agahiye, ibyiza n'ibibi dushobore kubimenyera hamwe nk'uko twamye tubikora. Sindumve ngo aka ngo ndakababwire hama numva kandi ngo nakihisheko. No ivyo navyiyumviriye, mvuga ati ibi mu muryango wa Stan TV Worldwide siko dukwiye gukora. Ngo ni inkuru imeze gute? Ni inkuru novuga kuri jewe ko ari y'incamugongo, muga birashika nawe ukaza kwitahura ukundi bivanye n'ukuntu uza kuba uyakiriye, kuko abantu twumva kumwe tugatahura ubutandukanye. Ni inkuru novuga ko kuri Lumitel, ndibaza benshi umuhora wa Lumitel turawukoresha cyane, aho no bamenyesha yuko inyuma yo guhindura ibiciro vy'amamega, abenshi bakaca birukira muri Econet Leo kugira bashobore kuza barikoreshereza Facebook ku buntu, ivy'amamega bakavyihoza. Uyu munsi naho vyahindutse ku tuguzi twa SMS, aho ku ma SMS kare ufise 100, ufise 200 n'ikingorongoro c'itanu, mbese washobora kuronka message ukaganira n'umuntu, ukamubaza ati bwakeye neza, mwiriwe, ijoro ryiza, ibintu mwe n'ivyo. Ariko kugeza uyu mwanya tuvugana ivyo bintu bikaba bitagikunda, aho novuga muri message ukuntu bigiye kwifata ari uku gukwirikira: kuva ku mahera 99, ni amahera 100 mu ijambo rimwe, aho ushobora kuronswa SMS zishika kuri 10 gusa, mu gihe amahera 5 muri iyo minsi y'imbere guhera ejo kumanuka ushobora kuronswa SMS zishika kuri 20. 199, aho ndavuga n'amahera 200, ushobora kuronka ubu SMS 25 gusa. Aho ni mu gihe 200 muri iyo minsi y'inyuma gatoyi waronka SMS 80. Ubu naho 299 ukaba uronswa SMS 40 gusa. Ivyo niko ayo n'ama SMS yo ku munsi ushobora kugura, aho ku kwezi naho bahereye ku 999, maana yake ni 1000, aho kare vyahera ku 500 washobora kugura SMS z'ukwezi, baguha 50, ariko ubu ibahera ku 1000, aho 1000 uzoronka SMS 140. 1999 biravugwa 2000, aho uzoronka SMS 330. 4999, 5000, SMS 1000. Uko niko vyifashe kugeza muri uno mwanya. Utari bwiyumvire kugura umutekero wa SMS w'ama message, uko niko vyifashe. Niyo umutekero wawe waguherana canke niwifuza kugura umutekero wawe, uze witayarishe n'ayo mafaranga uko mwayumvise. Wewe wakiye gute ino nkuru? Uwubona vyoba vyatumwe n'iki? Hoho vyakunezeye canke ku bwawe uvyakira gute, wifata gute? Ya Western Promora, nkuko musanzwe mubimenyereye, kora subscribe, like, comment, share kugira n'abandi bashobore gushikirwa n'ino nkuru. Turabakunda.